Bonasera a totus e beni benius a custu spettaculu de custa bella festa. Это грузинский флаг, просто вместо крестов он бицепс поставил. Questa era una Miriana Pipia. Fieraccio in si bemolle, Danze della Sardegna. Мықәба.